Tangkas do i ondolhononnami tu hamuna, songon hamuna pamarai. Asa hamu ma tongtong na mangaramoti helanami suang songon i nang parumaennami, borunami. Asa tu joloan ni ari, laos mananda nasida tutu di angka saluhutna adat sihabatahon i. Suang songon i ma di na padimundimun keluarga nasida. Tangkas di bagasan partingkian on di hamuna songon pamarai, di las ni rohanami, di ulaonta di bagasan partingkian on, huboan hami do ulos na ganjang sitorop rambu, ulos na hapal. Asa ganjang ma barita gabe begeonnami di hamuna tu joloan ni ari, uli las ma rohamuna, sai dapot ma di angka parsaulian. Asa dohononnami ma songon hata ni ulos rajanami saursaurannami. Asa horbo ni sibuluan ma laho manjampal tu panamparan. Sai dapot ma antong angka na niluluanmuna, sai tiur ma nang angka pansarian. Emma tutu. Pande nami. Gabe ma, gabe. Jalang ma, jalang. Baik, baru betul. Ini dong. Dijemput si Pirni Tondi itu. Iya. Dibikin lagi kepalanya. Tau do uti ma muse raja ni amangboru. Tu dia ma muse. Tau do uti ma. I ma tutu di hamuna berenami, haha ni helanami. Di las ni rohanta di ulaon unjuk di bagasan sadari on, pintapintanta tu Amanta na martua Debata, anggiat saluhutna ma tutu pinompar ni itonami, sai dapot ma di angka pansamotan, dapot di angka parsaulian. Las di bagasan partingkian on, di las ni rohanta, hami songon hulahulamuna, mambuathon ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, ulos na hapal. Asa las ma roha ni dagingmuna, las ma nang tondimuna, tu joloan ni ari pasupasuon ni Amanta Debata, marhitehon di angka tangangnami. Asa saursaurannami ma songon hata ni ulos di hamuna, berenami, asa tangki ma jala ualang, galinggang ma jala garege. Asa tubu ma tong di hamuna angka anak partahi jala ulubalang, borumuna parmas jala parari. Emma tutu. Pande nami. Baen hamu ma musik na partutu. Pintor mangarade suhut siapa? Sahat ma muse tu siapa? Siapa? Horas. Ma boan pasahatonnami marhite ulos. Songon ulos on ma parngoluonmuna, ganjang, siganjang umur, sitorop pomparan, sahat ma pasupasu ni Tuhan di keluarga ni lae dohot iboto. Songon hata ni situatua dohononnami ma pinantikhon hujur tu topi ni tapian, sai tu dia laengku itongku mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Parmusik nami. Pintor baen hamu i do. Pintor masuk ma tu parorot, parorot. I ma tutu di hamu namborunami, di las ni rohanta di paramanmuna naung manjangkon pasupasu pardongansaripeon, songon i ma nang maenmuna. Pos do rohanami tu hamuna namborunami. Asa ho ma na mangajarajari. Molo boru didokkon silojaloja do i. Las ho ma namborunami songon walinami mangajarajari ni on borunami on. Laos di bagasan partingkian on di las ni rohanami, maradophon ho namboru, asa tung ganjangna umurmu tu joloan on, huboan hami do ulos na ganjang sitorop rambu. Manang na tung songon dia pe partording ni ulos on namboru, dalannami ma on manggomgom marhitehon partondionnami di ho. Asa tu ganjangna umurmu tu joloan on, asa dohonon ma, eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Debata do tong na martua, tongtong ma namborunami diparorot. Pande nami. Emma tutu. Pande nami. Pintor mangarade todoan. Todoan, Ama Felix. Sada-sada do amangboru tu on tapasahat. Di ulaon partingkian on i ma di helanami nang borunami. Asa sada ma antong tangiangta. Sai tibu ma laenami nang ibotonami dililiti andorna tu joloan on, laos songon i ma nang tu hamuna laenami nang ibotonami. Ala tangkas do bereng hami hamuna poso, tongtong do las rohanami boi diikuti hamuna ulaon on, laos dison di las ni rohanami huboan hami do antong ulos na ganjang sitorop rambu. Dalannami ma i mamintahon tu Amanta na martua Debata, asa sai tongtong hamuna tongtong di bagasan hahipason ramotan ni Tuhan. Jala sura-surannami ma di ulos na ganjang na laos sipasahatonnami tu hamuna, asa manggoreng ma di balanga, mardisir mardosor. Sai tubu ma antong di hamuna angka anak na olo gabe profesor, suang songon i nang boru na gabe insinyur. Pandenami. Musik. Masuk ma tu luat tua. Tu luat tua tu amangborunami ate. Dison huboan hami do ulos dalannami pasahathon tangiang tu Amanta na martua Debata. Di hatuaonmuna on, songon hata ni natuatua ma dohononnami, songon ulos on, sitorop rambu, ulos na ganjang, ulos na hapal. Sitorop pomparan ma hamu siganjang umur, sai tong dapot pasupasu ni Tuhan. Asa andor hadungka ma togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu ni lombu. Penggeng ma amangborungku, namborungku, mangiringiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Musik. Mangudut muse. Di bagasan partingkian on di naung sada rohanta, i ma di na pasahathon adat na gok i di ulaon unjuk ni anakmuna na gabe helanami, borunami na gabe parumaenmuna. Tangkas tutu nunga sada rohanta taulaon i di bagasan haulion hadengganon na sian Tuhan i. Laos mangido ma hita tutu tu Amanta na martua Debata, asa tu joloan ni ari di helanami nang borunami, asa tangkas ma nasida marbulung tu ginjang, marurat tu toru, mardangka tu hambirang, mardangka tu siamun. Laos di bagasan partingkian on raja ni amangboru, tangkas do hamuna na gabe uluan nasida tu manogot ni ari, di angka ari na uli ari na denggan marpangidoan hami, marhitehon di ulos na ganjang na huboan hami, asa pinta-pinta nami tu Amanta na martua Debata, diparbisuhi, dipargogoi hamuna manorangi, mangajari helanami nang parumaennami. Asa asi ma roha ni Amanta na martua Debata, di ulos na ganjang, sai ganjang ma tutu barita gabe, barita horas begeonnami tu hamuna, di hamuna amangborunami. Songon hata ni saur-saur ni ulos na dohononnami ma tu hamuna, asa tangki ma, asa andor hadumpang ma togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Penggeng nangnang ma hamu amangboru leleng mangolu, sahat tu na patogu-togu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Parmusik. Horas, horas, horas. Dia ma muse amangboru. Mauliate ma tulang, sahat ma ulos holong tu helamuna dohot borumuna.